Madoda. Ikhona ingxaki enkulu. Nincedile nifike madoda. Ingxaki yanto yazi wena Lux wena Modric oko wena wa busy no B. Unqabile ngoku awusabonakala emadodeni unqabe nangebhiya nangantoni nangeskefu fondi. Hayi suka Lux man. Sema untangam. Ngoku siyabaleka siza kuwe ngoku. Sema untangam. Kulo B kanye lonto inengxaki naye madoda. Yewa nanjini. Uyabona ngokuxakene nomqa wakho ngoku wawuhleli nje kaloku uyasinqangisa apho uyasinqangisa. Injeni indoda ejolayo. Ume apha ngoku yamazi mina amantokazi amhlobo adika ukufa ciba mahle. Sekutheni ngoku kukhisa kwingxaki ngoku. Ijongani manje. Madoda. Ingaka lento. Ingaka kudzima noyithetha kodwa ke ufuna ndiyithethile emadodeni ngoba ixake mna. Usibizile Yintoni manje lo seza madoda. Ndithi ndihleli madoda. Uma bhibhibhi weza kum. Weza kum madoda. Ufikile kum madoda. Phambi kwam. Wehla. Pa. Wehla. Pa. Siya. Wehla ngedolo. Wathi Lukhanya ingaba uyandithatha na? Kini hayi fondini izindaba ezimandi nje zoLuxi madoda. Ungxamile madoda lo mntana ungxamile andiyazi yiyo lento indibethayo ungxamile madoda. Stop it, I like it. Yima ke ngoku uthi kum wathini wena? Madoda. Luxi bungenanto fondini kuhle into le nto uzayithetha ngokuba ndithi ngixakwa kanye loo nto msiyami. Ndiloo nto ngoku ingaziyo ndingayazi noba mandiqale ngapho kanye mandithini. Andibalekile le relationship yenu mntanam. Ndikugqibele eziveki zimbini ndingakuboni ndidibana nawo sowunomntu sowuthatha. Madoda. Ayakokrisa. Yintoni dan le ixoxisa kangaka kule nto because kaloku andithi mos nalo mthetho omtsha ngoku uyavuma into yokuba ngabana manitshatwe ungandifaki mna manitshatwe but ke inoba ikhona indaba esikwayo yena. Ulapho kanye msiyana nam ndixakeka khona kaloku ukhumbula msiyana laa mntana nguye oye wafuna mna madoda. Tiki ndithi ndisafuna mna njalo wandise ezicaweni. Ndathi ndisezicaweni ngoku sisikhaxa esikhulu. Luka uyakhonza ngoku. Ndiyakhonza ndasiwe ezicaweni. But ke ayondirongo wena into yokhonza because ke uyazikhonzela nawe awusikhonzela nathi. Awuyakwakha kodwa lo. Athi lo ispeed sakhe singapha ya. Khoni awanda yintoni man? Wena ubona into ngathi yakrokrisa mntana. Khona into ekrokisayo makakrokrelwe. Umna ndiyabazi mina lamantokazi amhlophe anobuginza. Hayi ma. Msiyana. Yazi fondini okwangoku ndiyacinga noba uThixo wena owaziyo uba kuza kwenzeka njani. Ungamfaka uThixo kule. Hayi msiyana ungathetha ohlobo kaloku usenokwenzeka ngumuntu wami lo usenokwenzeka uyandithanda. Kutheni ungathi uzawukhetha icala elinye nje? Asinakuyazi. Siyana. Andoda. Hayi ndiyaxolisa. Hayi mntakwethu sibizwe nguwe ke kodwa ke mna ndisatsho ke into yoba ngabana intoba yintoni le ibangela into yokuba le ntombazana ngxame msiyana ikuleqele emshatweni ikhona into ephezu kwayo. Idisa ke. Kanti umntana abantu mhlawumbi uyazithandela Luxi thina siyakroka. Umuntu waziyo. And yabona Luxi ukutshata izinto ezinkulu. Iyafuneka lanto. Cha thenga ibhiya unganqabi ungathengi nebhiya lena nangxaki nalonto le. Iya kuba ngumhlayivayo xa kuba ngoku udibene nempura uzawalibala udibene ngilomntana ngoku uzelwe impura zikhona Lukhanya uzawufa impura zikangaka uzazishiya apha emhlabeni impura sukohlukana nabantu ovana kunye nabo ngenxa yempura. Unengxaki wena. Unengxaki wena. Siya. Wagqibela nini uthenga ibhiya lo? Wagqibela uvusa. Nanku. Madoda kanti nibizele imivuso apha bendinibizele ingxaki zami. Sibalisa sengamadoda singamadoda sonke fondini. Yazi liqavile lesendlini. Qheke mna ke msiyana ndiyazibuza uba le ntwana sibizelwa ntoni apha. Naba mhlawumbi ikhona into esizoyisela fondini. Yani ndinqaniwe nelanga liyatsho fondini. Fondini uba into eselwayo kaloku i-right nayo as long as izawube ibhodlisa. Uyabona? Bayabhodlisa i-right kum. And le yasendlini ngapha kanti ndibizele into ezidibene nayo nokunantsika. Bendisandoxoxa ngento zokumithisa kwayo.
Makhe sirhabule man ngoku. And ke ngoba singenawubizwa yiyo Tyhini? because akukho kwayo apha. Yintoni into singahoywa khona futhi? Laba bantu. Oh, madoda. Hey, madoda. Oh, senifikile. Fondini yintoni kaloku? Hayi. Sizayithetha. Nizala ntoni futhi? Sizayithetha idoda. Kunjani? Hayi yazi mntakwethu. Awukabuyi nango? Hare. Tata. Hayi namana hayi. Madoda akho ndingako ne. Khandi nibizele unibonisa ibhizinesi yami ne. Khanizeni madoda. Business yantoni ngoku? Hlala phahlo. Nani. Asikene masiya fondini. Business. Man, awuyeke tamsiyana man. Hey, yathanda uba uchwepheshe wengqondo ningathi wazi everything wena. Oh, ngayihlo, ngasiselike ngaphambi. Ayizi nokuza msinyana. Izositshisa ngelanga le. Hey, wesiliyasisa elanga andiyazi lo muntu yintoni lento tatwa. Nangu lo Hlo, Madoda. yintoni ngoku? Hayi. Hayi nifuna ubonisa madoda man, ndicela nje umzuzwana ne. Ngabe ngathi nje ufuna usibonisa ntoni? man. Into yenza umntana ngoku. Hlo ndiyacela man. Ndiyacela. Usibizela lena? Ndinibizela le nto madoda. Khanithi nami nindithathe njengomuntu obhadlileyo mangaba khona. Khanithi nindithathe njengomuntu obhadlileyo man. Kwelanga kwethini intoni le nto ayishushu kangaka? Unxiba licangci moseni. Yabona ke bintwana ufuna yenza lento anyanzela. Jonga Liya, man, tamsitsho. Tamsiyana. Ndanicela man. Ndanicela akho into nganisapoti kuyo. Asinike ithuba manje siyamaze. Yazi ezi zinto ngamaphupha abantu la. You can't make it allow for the team because le uZahara waqala ehlobo wathini uphi ngoku uZahara Thina uZahara underground kaloku ihlo. andithethi njalo ndithi waqala ngomculo kancinci yandiva uphi ngoku Uphansi komhlaba uZahara betunana. yayiva nizama ithethe mkhulu Andiva. Akodwa umhle mntakwethu. Yintoni le ngathi iblouse kwethini? angicela man ndicela Akodwa khanimene man hlobo man umdala man sis man umdala man kaloku jonga ye. xolweni madoda Zositshisa ngelanga. xolweni ke madoda Tyhini? ufuna ngonathi Liya ungabi hliziyo mhlophe boy ne le nto yenzela thina soyi-2 senzela nto ibhizinesi yam nawe ne yabona ngoku thatha Lihara waqala ehlobo uZahara kayi-1 izinto ezininzi zaqala kancinci kayi-1 yandiva president waqala nee-fans ezi-1 wakhula ipresident ndiyabona iifensi zakhe welizwe lonke but hlekani qhuba masame boy Abetha masimiyeke msiyana. yenzile ityhuni yakho man bhuti man man sis man Hayi nakwethu uyayibetha. Ehlo ngicela man hlo man yazi alifuna uba rongo kanjani yazi hlo bengasondi nibize ngapha Mamele fondini nje. apha sizonibonisa into ezaphinda itshise kwathina sonke Masimpika Muslim Evanas card first to me Anana Jona mnyatelu satana Tumeni nivu ye kanana Kyalela feri yo satana Hakuna Nigeria. Hakuna Nigeria. Hakuna Nigeria. Hakuna Nigeria. Jana ni bokazi. Hayi bakwazi ne. Yangena. Kanti tsola ngama Nigeria. Hakuna Nigeria. Hakuna. Tatapa hilo. Nigeria. Hakuna Khona ikhansi wona ihlo. Hakuna Nigeria.
Akuna manache ya. Akuna manache. Yintoni madoda isimanga ngoku? Hayi mani madoda ayikhe. Futsek. Hayi mani, khomani yintoni ingxaki yakho wena? Kodini, sanungiqhela kakubi ni. Hayi uqhela uqhotse panini ngxaki. Ndiqhelwa nini nobabini apha endlini ndidike finish apha. Ndisumfangana apha. Rha, nibiza ishomi zenu ngoba nicimba ipotsole. Akose concertini apha, Futsek ma. Hambani na. Sindla. Hayi mkhulu wetalente lena, theni unjenje endlini nguwe nalapha etalenteni. Ya sister. Nona mntu. Abinshima singayenziwa lento yakho. Into engceke yakho wena. Kodwa liyazi next time funeka siyam siqale lento yami yaserengini. Erengini ethi babhadle lo taxi.